Hello, buangh mbuo zungv muoz-doic. Ih hnoi norm clip naaiv yie ziux faaux guaaic YouTube bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv dongh diuh ndie oc. Yangh wuov zanc taux ih zanc mbuo kungx hiuv duqv diuh se dorh daaih nyanc orqc, mbuo zorpc zengv ciex orv nyanc aqv fai se mbuo nyanc wuov juqc orv haaix, mbuo, yie zungv tov leiz meih mbuo oc. Maaih norm baav dorngx meih mbuo mv nyanc juqc orv haaix, se hnangv yie mbuo naaiv Việt Nam, maaih camv mienh muoz ninh mbuo nyanc juqc orv nor ninh mbuo oix zuqc maaih dongh mv diuh naaiv orqc, caux zengv mbuo nyei jai nyei orv wuov mbuo zorpc zengv zouv ninh ndaang caux zengv mbiauz nyei orv haaix gorngv zuqc naaiv camv nyungc mbuo zorpc orv zouv, zorpc orv cauv ninh cingx daaih ndaang orqc. Mv diuh naaiv dongh hnangv wuov zanc yie maiv hiuv duqv heuc haaix nyungc orqc, duqv naaiv ziex hnyangx hnangv. Nor maaih mienh muoz heuc mbuox yie, nziaaux yie mv diuh se wuov diuh zaah nqaang oc. Mbuo mienh muoz mbuo heuc zoux zaah nqaang wuov. Mv diuh se yietc diuh ndie cuotv liuz mbuo dorh daaih tengx wuov bun mbuo nyanc orqc, se ninh se yietc diuh tengx mbuo wuov zorc ndie la'sic camv, zorc baengc la'sic camv mv diuh naaiv. Hnangv janx-zei ninh mbuo yaac haih nongc camv, baac se mbuo Iu-Mienh nor mbuo horpc maiv nangc haih nongc dongh mv diuh naaiv. Diuh se yietc diuh ndie oc. Cuotv liuz heuc zoux zaah nqaang nor se ninh aengx maaih diuh janx-zei heuc zoux wuov diuh hương mau. Hương mau haaix, ninh tengx duqv mbuo camv nyei. Hnangv mbuo naaiv Yunnan mbuo Việt Nam nyei dorngx nor mbuo maaih diuh zaah nqaang la'sic camv. Maaih norm baav dorngx ninh mbuo zuangx daaih ninh mbuo zoux benx wuov wuom daaih nongc, youc yaauc nyei dongh naaiv. Ninh tengx mbuo la'sic yaauc. Hitv naaiv yie gorngv taux ninh zoux ndie nyei gauv daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo yietc zungv meih mbuo ziangx zengv oc. Ziangx zengv daaih mbuo liemh nzoih mbuo hiuv duqv. Da'yietv nyei, hnangv mbuo mienh muoz mbuo nyei nqorngv mun, meih mbuo nyei nqorngv mun nor meih mbuo dorh diuh daaih nongc. Meih mbuo nongc se nongc yiem 8 nqaam taux 12 nqaam. Meih mbuo nongc liemh naaiv ninh nyei normh, liemh ninh normh caux zengv ninh norm guaan naaiv, nongc 8 nqaam taux 12 nqaam, meih mbuo maiv duqv nongc camv oc. Liuz aqv, meih mbuo dorh daaih zoux daaih se dorh daaih hopv, dorh daaih hopv, caux zengv wuov mbuo dorh daaih congx, congx mbuo nyei nqorngv, se tengx duqv meih mbuo, se haaix dauh nyei nqorngv mun. Liuz aqv, aengx da'nyeic nyei, mv diuh naaiv ninh zoux ndie ninh aengx tengx mbuo mienh sieqv mienh zoux nzueic orqc. Ndau wuov mbuo mienh sieqv mienh mbuo nyei mba'bi ndaauv nor se mbuo kangv dorh mv diuh daaih, mbuo dorh daaih zoux benx wuom daaih se nzaaux mba'bi nor haaix yaauc nyei. Guonv yie maiv gorngv bieqc naaic ndo, yie gorngv taux ninh zoux ndie nyei gauv aqv. Hnangv mbuo mienh sieqv mienh sin yienc, ninh maiv yuonh. Sin yienc maiv yuonh, zoux zoux hlaax baav nyiec maaih nyei, zoux zoux hlaax baav nyiec ninh mv taux haaix, ninh hnangv deix ninh mv yuonh nor, meih mbuo zorqv naaiv daaih aqv fai se meih mbuo nongc wuov zoux benx wuom daaih, mbuo gorngv heuc zoux ding nzou wuov oc. Camv buonc mbuo nongc benx, mbuo nongc ding nzou wuov, mbuo dorh daaih zoux daaih hopv, mbuo zoux daaih hopv ninh zungv tengx duqv meih mbuo. Naaiv aengx gan zengv wuov y học cổ truyền nor se ninh se gorngv dongh mv diuh saanc naaiv se ninh se tengx wuov mbuo mbungh mbuo cancer orqc, mbuo heuc zoux ung thư wuov, yietc diuh ndie mbungh cancer naaiv. Mbuo nongc camv, mbuo dorh mv diuh daaih mbuo buov daaih hopv camv nor se, ninh se tengx duqv mbuo zoux cancer. Guov se mbuo hopv camv se hopv yuonh maiv zeiz se yietc nzunc mbuo piou yietc nzunc se mbuo hopv, mbuo an camv camv nyei hopv nor se maiv zeiz, se mbuo se nongc laauh. Yie nyei leiz se yie gorngv se mbuo nongc laauh nyei ziangh hoc oc. Mbuo nongc laauh nyei ziangh hoc se hnangv deix. Aengx maaih yietc diuh ninh nongc jienv hnangv mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nyei nziaamv hlang, mbuo nyei nziaamv hlang se mbuo yietc guei dorh mv diuh daaih nongc. Mbuo zorqv mv diuh daaih mbuo zoux wuom daaih hopv nor se ninh tengx duqv mbuo. Nor se doix taux haaix dauh mienh muoz mbuo mienh gox mienh mbuo nyei nziaamv hlang oc. Naaiv ih hnoi naaiv yie gorngv liuz nor se bun mbuo hiuv duqv aqv. Aengx caux zengv mbuo haaix dauh mienh muoz meih mbuo diuv nquin oc, meih mbuo diuv nquin nor se meih mbuo se dorh mv diuh daaih nongc. Oc, yietc hnoi meih mbuo nongc wuov yietc nanv aqv, meih mbuo nongc yietc nanv aqv, meih mbuo dorh daaih zoux daaih zorqv ninh wuom daaih se hopv nor se ninh se tengx duqv meih mbuo. Meih mbuo zoux duqv yietc zanv wuom wuov nyungc aqv, se dorh daaih hopv, hopv nzengc nor se ninh se tengx duqv meih mbuo, ninh se jaiv meih mbuo nyei diuv nquin aqv. Naaiv se yie gorngv deix dien dongh diuh heuc zoux saac nyei gauh daaih an zinh naaiv bun mbuo muoz-doic mbuo hiuv duqv. Yie gorngv daaih ninh zungv peux camv nyei orqc. Ninh peux camv nyei se mv baac mbuo liemh nzoih mienh muoz liemh nzoih yietc zungv mbuo duqv mangc nor mbuo oix zuqc buangh mbiev deix, gorngv deix daaih bun yie hiuv duqv deix orqc. Yie naaiv yie gan zengv wuov y học cổ truyền sou gorngv daaih an zinh naaiv bun mbuo muoz-doic mbuo liemh nzoih mbuo yietc kaaix mbuo tham khảo. Tham khảo se mbuo aengx caan jaa, haaix dauh hiuv duqv camv nor mbuo aengx caan jaa camv deix, hiuv duqv zoqc mbuo caan jaa zoqc zoqc deix. Haaix dauh hiuv maiv duqv nyei nor mbuo aengx mangc yie gorngv daaih nor mbuo hiuv duqv deix. Hiuv duqv nyei nor meih mbuo aengx fiev nzaangc daaih. Yie tov meih mbuo fiev nzaangc daaih fai se heuc Messenger daaih bun yie gorngv diuh saac, janx zei heuc zoux saac, mbuo heuc zoux zaa nqaan orqc. Gorngv daaih nor se bun yie hiuv duqv deix liuz aqv, hoz daaih mienh muoz mangc yie nyei clip ninh mbuo aengx buatc ga'ndiev mbuo fiev nzaangc daaih an zengv ga'ndiev nor se ninh mbuo aengx maaih dorngx mangc camv deix, yietc binc mangc video yie gorngv, yietc binc mangc nzaangc daaih ninh mbuo hiuv duqv camv deix daaih hoz daaih tengx duqv ninh mbuo orqc. Weic haaix nyungc yie zoux mv buoqv clip naaiv, yie zoux mv buoqv video naaiv yie oix mbuo liemh nzoih mienh muoz, mv gunv mbuo Iu-Mienh fai haaix nyungc mienh aqv, dih faanh haaix dauh duqv mangc buatc mv buoqv video yie zoux taux mv buoqv ndie-mieqv naaiv nor se ninh mbuo youc hiuv duqv dongh mv buoqv ndie se haaix diuh, se dongh haaix diuh, ninh mbuo zieqv duqv dongh mv buoqv ndie-mieqv liuz haaix diuh se zorc haaix nyungc baengc longc jienv, haaix diuh se tengx duqv mbuo. Nor se yie gorngv daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo hiuv duqv. Liuz aqv, caux zengv yietc zuangx mienh muoz haaix dauh zungv hiuv duqv nyei. Buoqv ndie-mieqv naaiv ninh maaih la'sic camv, mbuo zuqc zienh mangc zienh lorz, zienh dimv mangc, zienh kuaai sou mangc, zienh lorz wuov mbuo heuc zoux information orqc, thông tin. Mbuo lorz camv deix daaih mangc nor mbuo cingx daaih hiuv duqv. Mv zeiz nor mbuo maiv mangc nor mv hiuv duqv naaiv. Heuc duqv haic ninh mbuo naaiv lungh ndiev haaix nyungc zungv maaih mienh ninh mbuo zoux ndaangc daaih, zoux ndaangc daaih ninh mbuo kuv dimv ndaangc, zaah ndaangc daaih, lorz ndaangc daaih bun mbuo ih zanc naaiv mbuo heuc duqv haic se mbuo la'sic nquenh youh. Mbuo kungx gan zengv wuov zanc mienh gox mienh nyei zaux-mbiec ninh mbuo gorngv daaih nongc hnangv. Nor mbuo oix zuqc zienh deix lorz, zienh deix mangc mbuo cingx daaih hiuv duqv. Mv zeiz nor mbuo maiv zienh mangc nor se fungc gorngv zungv mbuo maiv hiuv duqv. Mbuo oix liouc se mbuo oix zuqc, mbuo oix hiuv se mbuo oix zuqc naaic, mbuo oix liouc se mbuo zuqc doqc sou cingx daaih hiuv duqv. Buov dorngx naaiv ninh maaih ndie la'sic camv. Nor se ih hnoi naaiv yie gorngv taux dongh mv diuh zaa nqaan, yie fungc gorngv ninh zungv ndau wuov gorngv mv gaengh nzengc orqc. Yie oix mbuo liemh nzoih mienh muoz caan jaa deix bun yie, yie hiuv duqv camv deix, yie hiuv duqv nzoih deix, daaih bun mbuo mangc hnangv. Ndau maaih diuh naaiv nyei hnoi yie zoux norm clip bun mbuo mangc wuov yie zungv gorngv nyei aqv. Diuh se ndau wuov tengx mbuo zorc mbuo nyei ga'sie mun, fungc norm mun aqv, mun haaix nyungc mun aqv. Mun meih mbuo maiv hiuv duqv fungc deix nor, meih mbuo zungv nongc dongh diuh naaiv yaauc. Diuh se heuc zoux wuov diuh khổ sâm wuov. Fungc nor ninh zungv yaauc oc. Meih mbuo nyei ga'sie mbuoqc mun, domh gaangh mun wuov se meih mbuo se dorh diuh daaih se nongc caux zengv meih mbuo nyei ga'sie mbuoqc tatv peux la'kuotv nqaeqv. Meih mbuo nongc diuh zorpc zengv camv diuh ndie. Maaih camv diuh meih mbuo zorpc zengv. Mv maaih camv diuh nor se meih mbuo nongc dongh diuh ga'ganh hnangv. Nongc diuh ganh se yaauc. Zungv hnangv deix hnangv orqc. Gorngv gau, tor mbuo mienh muoz nyei ziangh hoc ndaauv nyei. Laengz zingh mbuo mienh muoz, mbuo guangc zengv mbuo kuv ziangh hoc caux yie mangc dongh mv buoqv clip naaiv. Yie gorngv daaih maiv yaauc, haaix diuh yaauc nor mbuo liouh zengv nongc, haaix diuh maiv yaauc mbuo liemh nzoih guangc nqoi oc. Mbuo aengx caan jaa deix bun yie gorngv yaauc deix. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz haaix dauh buatc yaauc nyei nor se siev zengv duqv coffee oc, zanv nor lai yie maaih hnyouv camv deix. Liuz aengx caux zengv subscribe oc, subscribe zatv wuov nor nzangc siqv wuov yiem mbiaauc maengx wuov zatv zengv nor se hoz daaih yie ziux duqv haaix norm clip nor mbuo liemh nzoih mienh muoz doic mbuo aengx duqv mangc, mbuo duqv hiuv duqv mv buoqv ndie-miev weic zuqc naaiv mbuo naaiv siou hueix ndie-miev ninh maaih camv orqc. mbuo mv maiv hiuv duqv nor se dangh se mbuo kungx caaiv zengv qiex hnangv, mbuo butv zengv baengc nyei. Mbuo butv nyungc baengc gunv mbuo kungx caaiv zengv qiex hnangv, mbuo lorz mv buatc, mbuo mv hiuv duqv se ninh se tengx duqv mbuo. Nor se mbuo liemh nzoih mbuo oix zuqc zienh deix mangc, zienh deix lorz, mbuo cingx daaih hiuv duqv. Aengx caux zengv zienh deix share norm mv buoqv clip daaih bun mienh muoz mangc. Mbuo qiemx maiv zuqc gunv maaih mienh qiemx zuqc nor mbuo share daaih bun mienh mangc zuqc nor mienh ganh mingh lorz duqv nyei aqv fai se mienh buatc jiex nyei nor, mbuo ganh mingh gaeqv daaih nongc nor se mbuo aengx tengx duqv mienh. Mbuo youc fiou duqv yiem gong longx orqc. Maiv haih gorngv nyungc. Mbuoqc naaiv hnangv, laengz zingh mienh muoz yietc zungv guangc ziex ziangh hoc mangc oc. Buangh mbuo mienh muoz yiem da'nyeic norm clip.